Gloria a Dios, aleluya. Aquí estamos caminando con dos perros. Ahí va uno. Y ahí Diego. Aquí está Rosa. Rosa me sigue a mí y Diego se adelanta. Busca de animales, ardillas, conejos o algo así. Y yo sigo. Aquí es un parque más o menos que pusieron caminos para explicar la importancia de conservar la selva, árboles, arbustos para los animales y para la gente. Es la razón que tienen este preservado. Y siembran árboles y cortan árboles donde es necesario, pero nada de lo que está aquí es para leña, consumo de la gente, no lo permiten. Así que ahí está la tabla, de descripción de la tierra y que se alimenta de las hojas de los árboles y eso va en el suelo y alimenta las plantas, más o menos. Y entonces, saludos a la familia que están allá. Ojalá que este video desde gran información para que sepan que en Estados Unidos no solamente hay edificios y Estados Unidos no es Nueva York solamente, o Los Ángeles o Miami o Houston, no, es parte, pero la mayoría del país tiene cosas así, naturaleza y preservada, campos para sembrar y hay de todo un poco. Así que saludos a la familia y espero que estén bien, que se estén guardando comida y comprar y guardar para una semana por lo menos, porque ahora la crisis en Guatemala está difícil si no hay maíz, frijoles, arroz y están diciendo que no hay carne allá en el mercado, algo así. Y ojalá que haya gas propano y dile a Miguel que va a traer propano que se quedó en mi casa y eso lo pueden usar mamá y chica. Eso es fácil para hacer. No dejen de comunicarse unos a otros, especialmente cuando hay crisis. Y no solamente cuando hay fiesta, vengan a ver y luego no se ven el resto del tiempo. Así que saludos a todos y nosotros estamos bien y yo estoy haciendo mi ejercicio que trato de hacer todos los días y me ayudan estos perros para salir. Es más fácil, así no me siento solo y desánimo. Ellos ayudan para salir y este es el propósito de los perros. Tiene una función, tiene un trabajo, un propósito. Bueno, me despido y espero que nos vemos pronto. Estamos pensando tal vez en febrero del otro año. Vamos a estar acá. Saludos, Dios les bendiga y oremos para la crisis se acaba. Gracias a Dios.